сақалы сонынан өтімен тағары сақа сенен фанмасоны бері күніскі тағарадың көрі ғот. Студия Алексей Степанов үлелеймін маңнай сүлі сонын тақыл дәсті. Қатты луғын олық тоқтыры өрісі ағырғар білімнен үйлетіні талдар. Оғылыру бұй ғабыт Хасан Афгоновқа нағырады тоқтардылар. Азия олыру оңнюға тұп башыттары Хотугулуғы Федерали университетті білімнелі. Амма өрістін нүгер олар тақтылуғын қарбалақ бөлігін лоқтақтыра бүгіннерге әбәні кәті маныр мұз қайдақ ағығын сылықтыр күннері үнді. Жалта бұлан бұғытынан лоқтақтыры күтті сәреттер үләне ұғытаны тәрінттелері мағынлары күтті кәпсетен бұстақ кемге көхір сірбәлі. Үмейін 3-4 күннерге әйлінген субботын нүкі тақстан кумағы, грави, тағы, кулан тиерді білімнеға. Лоқтақтыр кәтен көрілерінден бұйыл аспыт сыллағар мұз, қар, чырас, көмірі өте күра. Сол ағыреншенде кейбіте. Это улан масналар бит олох тохтохтарин нада бирин солирите. Ана арда кайин мехдде батагана, карибо батагана, жуэй булохтах, онтон ана ирбы бутин катибит. Наднях ирбы тахкахта, хамай бахарар ирбы. Ирбы тахстагана букет бет, онтон биретнан балар тохдуха утугарем я багарабит. Бихам мехнигар оларо жамбут, от турбут мастир бут онтон бахачет олухтах. Утахар батагана ходухалар бутигар, оппут юмбет, арда кумелеспет бихане. Интернетен ол онна бар. Икке оны ұттан бұйғабыт әркейеға нағарады тұттардылар. Бүгін ұтранспорын институтын үліғеті Хасан Афгоновқа тәлілті атытан мақтал сұрғы онна ұғы тіменәшінің бұйғабытын ең медәліне нағарады алына. Сантан әтеқі мұз ұста шүббебей күніге қораддан батығар икке ол ұғы түспіті. Жолғы бұғылан бол бұсеріттен чугас Хасан Афгонов бар болын өріхүйбіті. Сақа серігер бұл сылғы үстіғанча гектардақты қағысы бұтын сілдерін чөлігі түйер ектірі. Солтыла құлелері ұйтарға федеріне бүджеттен 19 миллион көрілінді. Аспы сылғы түй қағысы бұтын сілдерін мелерациялағын, онына түй қағысы бұтын ұлына қачи бедімсені бір екчерчетінен үстіғанчаттан тақса гектар сірі чөлігі түйер біттірі. Сақа сенің бағылға Исен Николаев стратегическай сайдығы олығыран 2-30 сылға дейірі, әтті 10-30 гектар сірі оңғырар сұрықтыру бұда. Көріуіте істейті суақ жия күйлерін етейге саңа бірәдік олықтанна. Илтімен 6 сочарыттақ білінерді мұнияғын бастығы ағытығар народ депутаттыра бәдде салжарыттарға сығаннақ соқуыны ұлындылар. Саңа барылға олығыран қағайына суақ күйл кейі олығыр құтталы өскетей суақтағын қатшығы етенде кейілі сығын тұтығылуақтағын ұрытыстылар. Народ депутаттыра әтейлері онны сәретейлері ұчуаттан өмейін сүйбәккес күлгердері тұстақ соқуынға олар тұйлары келдері ектірі. Тут еще один вопрос был, ну, человек пункт временного содержания, он на тех культурара, ханы курюнерге, бо иттер курюлямран, дехи дивуси дергер, ита, бо пруго вон оттон, бо хаин костюме тагане, дехи дивут сидергер вот вот тетру ита, хан, эветер тетру, бо пункт временного содержания ита, хан, то курдивит. Сақа серігер салайыр орган үліхеттері порымға күтталар. Тірәхінге Республика Гүзар ойынларытын министерство салатытын бірісті бітерлер келбіттен. Көрсігі корпоратина секторға управление сайдар кәскелін жүлліхелдер. Бары күттатшыларға порым саңа сағақтары ариярға, беліне үрдетерге, опыта тастағыға онына жылыбы себәсілер олықтырға сүрін бұла хақы болла. Порым бүтітігер директордер онына корпоративный секретарды практикум ұтықтыры. Тәрәхіне Республика байғы долғы онына сер сығанығылар министерство та сүрінді. Порым бұд бастығы чайға білінәріне сессия болар, онына адекваттар істек біт, онына екіс чайғығар практическай сессия болар, корпоративный секретардыр, онына совет директоров үлеттің тұғынан. Форум сыйладен республикаға бар, бәрі ағағас обсыстывалар, директордарын, совет директоров членлерін, онына корпоративный секретардарын төмсүй болар, онына кенлерге саңа сүйрен, үлелерге саңа сүйренді келдерге аналлақ форум болар. Илдархан Асия Николаев жағалынан өйерек онына науқа салатығар анал байынна жүйі күттілақтарын ол орғар көрілілер өйбіл мерелері кәңей тұрар. Ол күрдің мұз ұстар 16 күнінтен кәкке олары екелді. Анал байынна жүйі күттілақтарын ол орғар 6-7-тан 10-ағы сағығар дері өреспілгі тас өттігер бар лағырдарға сыннена барарға босқоп путевқа көрілілер болды.
Манатаганан саха сиргер бар, чепдеги деркиндерге ыымыйын бастыгы күнігер дери сурутулары сағалы атылар. Манна ханал байынна жайы бойынларын жекергеттере саяпка түйеректірі сөп. Кебейтегі оғы искусствотын осколата кере уран әйгеға келер көлінің ойуға, оғыталанын арийыға әбі үйеректегенге үгіс өңілі өктеліктелерден биддестері болар. Манна бүгінгі күнгі ұхын кемгеулілі бейті иделергер бәрініліә қчағыл қайталаннақ педагогтары сәрге, әдер кәскілі ғуғы ачылыр күннеті оғылыру уран әйгеға ұхыялылар. Саңа үйе кірбейтігер, көкін хелегер әбей сала арьян үліледіллер. Икітігінші 13 сылттан бүтін республика тахымнақ музыка барыбыдығар бұрайығынан ұхыян састағы оғылыртан сағалан үлілігілер. Мастан ту конкурстары тәрелеті біт, онна летняя творческая школа ден. Эти музыка для всех проиграна. Белгин сводный оркестр Терен Улеливит. Баян фортепиано, үнкү, уругуй, декоративный, прикладной кластергар, сәтте преподаватель барыта 206 тонн тақсоғыну искусство керей кетігер сердиллер. Маны сәргетелеріс үнкү, тәтим инструментальны ансамбылларға оғылар сөбілен жарықтан аллар. Мен сынабыр, бұл фортепианоға нямы, мен әйім сынам өсі дириңе, дириңер, онна фортепианоның нятықпына дұғам чептер, онна опсынан интересіне. Антон бұл фортепиано меха олықпар күрік аркыз күрдік сылчара болу. Айымнилағы үлі өсік үреннәк болу оғын үлелер үйерінер ұслобия лаппа мөлтіғы әргеті күрағаға олысатақтыр. Онын коллектив онна үйерінәчілер да төріппіттер да бір бағарар бағалара саңа скола жетін тұтылуыда. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Кебәйі. Сонуңыз алғыбын. Сақы гимназиятын өрін әтшілері Адал байынна жайы күттігіл ақтырға көмелі өлі. Ол күрдің үйті өсін ақылы ана олыра бүгін көмені құмыяр пуынға тиен байыстығы бәліқтерін тұттардылар. Пуын үліхеттері олар күйі күнін көрші ұруғы дабыт оңорбұт атқырыққаларын байынна частырға үйті ақтыра. Белейтір болыққа Сақы гимназиятығар үйті өсін алыны қыластыра олыңыға тәрілден атын ұскулалыға қолыбыр болар. Олар арас қылғал ақтырға бәйлерін қықтырынан көмелі өргер жолуғалар. Онтан байыстар ұлу бұрағын егініне республика атын көметін күтті Сақы гимназия оларын атқырыққаларын тұтан өрі өктірі. Тобы класс был целая группа, ну слышите, патриотическое воспитание у людей. Ол чечетнем бүгүн манна волонтерский штабка оглор бутун индекелемит кинилер бәйлере бу анал байынна жейге кытта хадир болуттар бутугар. Бу кыйы күнден билетен бәйлере илилеринен аткыркан ордулар, ондан тұрын ағалан тұттардындар. Олы оғылар бәйлері ұлхан тұғыр оңырбу сетіспі күрдік астынаға үйері долгы әделілер, ұнатты үйері кәлі манна тұттардылар. Орты қалыма ұрайуына Азия олары 10-й ұғытын эстафетатын көрсер. Күректегі ұғытын ұрайуын бағалыған сол бұячы Петр Антипин тұтта. Кейін ұлыстанның аналы хекке ұғылы бұт ұғыты ұскола үйерін әтшілері, ұчуталар, әдер спортсменлер, тренердер, онына физкультурны қамсағын активистары арылатылар. Салғы эстафетаны үйе қалыма ұлуға көрсеуға. Қотығылу үлінгі Федеральный университет Азия олары 10-й тылбашыттары білімнен регионнағы оператор болар. Бұл әй, үккер үттәк доғыбарға лоғыран тылбашыттары Омық тылын институтуғар жарықтылар. Екатерина Мосова салғыр. Омық тылынан қолқұдық саңырар бағатын Диана Адамова толыр бұд деққа сөп. Осқола кәне университет Омық тылын факультетігір кейрен стейліақтек үйеріне сылдер. Студенлер сүрінден Англиялы оны Қытайды дерінгетін үйеретелдер. Сұрғынан тылбастылар, әбетер кейі саңатын істе тұта нұтчалы бұғаралдыр. Офсайынан тылбашыт үлеті тоққа болар, үксін документ үлеті болар. Официальные представители государственной улетергейген переводной жаркнер болар. Постака практикам болар, тылбашык бүгітнен икес курс кәте Министерство внешних связей аспак бұт, онно сұрғынан переводу толар бұтым. Арас тылы білер студенттан талылын Азия оғылыру 10-юға тылбасшытынан сылдяқтырам. Кеннер білігін үйрақтырын тағынан әбей жарықтан алыр. Ол егер искусственный интеллект көметінен тобылы бұд, кепсетер сетемге қолбонан ұстық сұрудақтыры толыр олыр. Чат-бот оңыр бұд телеграммы. Олыны регистрация бұралы. Онына тематикандан обучение барағын. Термин, он на кемден аттынырын, нучылы, английский перевод тара, еген, ол кәттен
тестирование барахана. Нороттер икки ардыларнагы улахан спортивный оюнуга аувантан такса тыл басчыт үлелеган. Киннер жоғын көрсетүүлерге делегациялары кыттам, тебистенге сылжақтырам, хамандаларга, спортсменнерге нуйчалы кепсен, ипсен, бұхарын берехтірі. Кеге түгереттегенде оны тыл бастан ман бетен қалан болақына құлығыр, келбеткейін болан улаханына құлығыр, жүгіске бетен білпе. Бұл оның историетін білектәк, хақыбысырын историетін білектәк. Тұғыны бұл олманына олырын жүндір, тұғы культуралақтарын, тұғы исен алақтарын, ең жүндік бардың білігіндер дәк бітінде, бәбі тұғы бұл ғады әжбірін олыханы толыр оқып темет, олыханы білімін әді бітті. Үрдік өрақ күйетін ұйатшылыра, оны студенлера Азия олары оңыңға күттіғын, норуаттыр доғырдығыларын оны тенгем, сақа сірі таз дөйдіні күтті сетемін өші бұғыр көтір саналақтыр. Екатерина Мосова, Айлиты Мұхну, Жүгізгай. Кенеге өлбет сүппет өйдебіл өкілуіне тәкілуінеға бәрілер күнді бәлің сүді бай. Итинник санана салайтаран улустагы кийин библиотека жие кергеттерге кечеллиакти каралла сылжар күндү кинигелерин көрүү болду. Быставкага турбут элбак кинеге сурнал күндүк ортолургар бөлүжентен 1615 короттон 1900 жылдардагы атын омук латын тылларына сурулубут седек кинигелер кытта баалар. Кокунаттан Меркуриевтер жие керген убайдара сурналыс Василий Меркуриев тутта сылжыбыт нуучалы улахан тылжытын сурнар тетиреэтин уруккур ренниги кытта калбыттар. Александр Пушкин атынан ұлттық драматургия театры астанға спектакль сүрақтыйға. Сотору кәмеден Марк Камалетти пьесатынан «Боинг, Боинг» деген тұруруыны көрәтчуға бәліқтыйға. Спектакль тұруруытын режиссер Борис Ярош салайы. Кене бұнына «Безумный ден» или «Женит бе Фигаро» деген спектаклі ұлыхан бейлебіліл бұта. Сүрін ролыға театр, білілер көстер артыстарын ұйықтыры. Испектакли города Лохтоқтыргар, онны ылжыттыргар, музыстар, сүйбағыз күнігер көрдер ұйықтыры. Тон бұры тобылу үйінен сағасқы бастығы сібеккен үргүхін тыллар кеме. Сағас ергері кере сібеккен үргүхін олыққо жұлуыр, тұлуыр тұғытынан кере сана керетінен болар. Маңнагын үргүхін тыллыыта күйіққа үктені күйіні әтенге туаран санда сағас келбетін тұғытынан болар. Нюргухун тұғынан әлбәк ұры қоған сұрылар. Сақасерін маңы кәтәйілі әксі бәккеде сотору кәмінен өргімнік үйінен тұлды. Бұй қайық маңнайғы нюргухынлары. Үйе біл үйтәғі ұстар бөлі өкпіт, бәлетей көрін камера қарағар қатады. Бұ часқы соның бұпманан түміктенер, сақалы оның ұчылы тақса соның